Park podmokły Kyang'an-chon jest usytuowany w miejscu oddalonym o jakąś godzinę drogi od Seulu. Chociaż Seul został zmodernizowany z rozwojem przemysłu, obszar ten zachował środowisko naturalne niedaleko centrum Seulu. Obszar ten wniósł ogromny wkład w celu utrzymania równowagi ekosystemu. Aby chronić wodę pitną dla ludzi, obiekty zanieczyszczające środowisko nie da się na tym terenie budować. Aby nie zanieczyszczać środowiska, wiele ciągłych środków dla obserwacja i zarządzanie naturalnym ekosystemem jak dotąd robiono to dobrze. A więc ten podmokły park ekologiczny został dobrze utrzymany i będzie istnieć w przyszłości. Mokradła, środowisko naturalne i czyste powietrze w tym obszarze chronią koreański obszar metropolitalny z zanieczyszczeń środowiska. Kyang'an Wetland zostaje przekształcony w park ekologiczny. Kyang'an Wetland znajduje się na dopływie rzeki Namhan. W Touchon-myeon, miasto Gwangseo, Gyeonggi-do. Chociaż nazywa się go raczej strumieniem niż rzeką, leży blisko Dumulmeori i graniczy z rzeką Namhan, więc jest szeroka jak rzeka. Miasto Gwangju zbudowało ścieżkę widokową na terenach podmokłych, abyś mógł dobrze przyjrzeć się temu miejscu, więc możesz wybrać się na spacer i obserwować florę i faunę. Mokradła, źródło życia wszystkich żywych istot, stały się dobrym siedliskiem dla różnorodnej flory wodnej, różnych ptaków i owadów, i stały się dobre miejsce do nauki przyrody dla wielu ludzi. Wiosną jasnozielone pąki wierzb są piękne, a latem zadbane lotosy i lilie wodne są kolorowe, latem występuje wiele gatunków ptaków wędrownych. A jesienią trzciny i srebrzyste kwiaty trawy w pełnym rozkwicie są spektakularne. Zimą przylatują setki dużych ptaków wędrownych, takich jak łabędzie i gęsi w poszukiwaniu pożywienia, i piękny kształt nagich wierzb to spektakularny widok. Il existe 240 taxons de plantes obligatoires des zones humides identifiées en Corée, et 149 taxons de plantes classées comme plantes aquatiques. Plantes présentes principalement dans les zones humides, mais qui apparaissent également sur terre à basse fréquence. Fréquence d'occurrence des zones humides de 71 à 98%, sont appelées plantes facultatives des zones humides. Les plantes appartenant à cette catégorie sont au nombre de 239 taxons en Corée, et la plupart d'entre elles sont des plantes humides. Par conséquent, les plantes classées comme plantes humides en Corée sont 330 taxons, dont 91 taxons appartenant aux plantes des zones humides obligatoires et 239 taxons classés comme plantes arbitraires des zones humides. Si les plantes des zones humides sont une combinaison de plantes aquatiques et de plantes humides, il existe 479 taxons de plantes des zones humides vivant dans la péninsule coréenne. Plantes qui apparaissent à une fréquence similaire dans les zones humides et sur Terre, les plantes avec une fréquence d'occurrence dans les zones humides de 31 à 70%, sont appelées hydrophytes. Les plantes qui apparaissent principalement sur Terre et moins fréquemment dans les zones humides sont appelées les plantes terrestres facultatives et les plantes toujours observées uniquement sur Terre dans des conditions naturelles. Elles sont appelées plantes terrestres obligatoires.